Sím siro mane gan mola lab kama. Gan mane okodém ludune, jene no classical, pop, hip hop, rock style, তাৰপিছত rock pop, কিবা কিবি আছে, melody, édémpiné gan édé kodung. Édé gan kídídém bonaila ngoluk Mising industry so lab kamané. Arob lupémílo kama. Dei, ngoluk Mising industry so, édémpin gan ko, melody gan ko bulu, classical gan ko bulu, rock song ko, odokké hip hop, édém bulum pop, édém bulum mola lab kama, aro rupe lab kama. Dei, kyunki nolu kato, malo konno Satyendra Yein bí Indian Idol lokké gílad gekula, gan ektango lalen kaku Balcony émnam ko. Édé Balcony gan do views kama. Odokké no gaglarak je ngoluk Mising tani kídí hé ganém bajak tallima oinitém lage. হয়, মই মানিছো যে আমাৰ পূৰ্বপুৰুষৰ পৰা চলি অহা, মানে ngoluk agol lokkébo solila duné. Bulu oko gan dé ngolukké mane édé important yarak baru édé gan dé. Édé solil duné gan dé. Édém yongmopé lagiru manna. Kintu émdaggom sin len anu anu pé je ngolu anu style pé ganém je lalenna duman. Anu anu style pé, anu anu words ém líggela, anu anu tune, anu anu lyrics, music, édém bulum líggela je ngolu gan ko bonaila dung. এইবিলাকত যিমান ভাল হৈছে মানে édém kapil ngoluk Mising taniyé tanman আৰু kapil support man. মই এতিয়ালৈকে বহুত function চালোঁ, oinitom moné singer ém pak gokdak বেছিভাগ দেই। Gan moné singer ém no bejak gongnam ngo tatkuma, kangkihinma. De, édém borokké gan tanma émna mane akké luyepé mane tatdak ngolu édém édémpé émna. Lumílo nolu aiyopé gan kídídok gangel kalang. No kamang gomsin émnam gan dé Miri Buddhok dindok gan ébo. তাত views নাই। Odokké Devraj émnam anu singer ako Ayangé émnam gan ko motak. তাত views নাই। Malokonné Satyendra Yein bí gan ako lalenka Balcony. তাত views নাই। আৰু এনেকে বহুত আছে, views নাই মানে ngoluk Mising gan, édémpin gan kídído mane views kama. De. Ngolukké odokké hip hop lok lupémílo, hip hop loin views dung sim siro hip hop lo ajjoko kakangko, kyunki Shedi Melo, Spinning, bulu Prabhas, আৰু কেইটামান আছে চাগে bulu lendorok, odo gan kídído views ajjo ajjo kangkang kubo. Mane, ainé gan kídí views ama ngoluk Mising industry so, aiman gan olo views aya dak kapila. Ngo malokondo video do hin luka, hupa hin luye. जमाना बदल गया है gan dém nyam tanyin ganém ngo koloin tatkumam paye de. Kyunki édé ganot অৰ্থই নাই। जमाना बदल गया है बस। जमाना बदल गया है। এনেকা নহয় না। Édémpin gan kídído views kapil dun, Binod Pegu আছে। Ronita Pegu নে Kardong নে, Pranita Kardong নে, actress আছে চাগে। Bulu bonai tak, video বনাইছে, views আছে। Ngoluk Mising tani kídísé ganém tanma. Listening é ma. Just no video bonai tak, kaporo bonai tak, HD bonai tak, ainé actor ko goktak, kangkanné actress ko goktak, তাত views আছে। Gan dém tanmapé video dém kala লাভ নাই নহয়। Gan dém kadopé émna bonainam bostu mampé. Gan dém tatdopé émna bonainam bostu mé. Ne. Mane जमाना बदल गया है émnam gan kídí odok kídík views kai kubo mílo. Ek সময় ko lenka ané ko bong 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 émnam gan ko. এইটো গানত বহুত views আছে। শুনিছেই বাৰু মানুহে। আৰু ektang dung 5 মিনিটৰ মজা, জিন্দেগী ভৰ সজা। Édé gan kídído okko ortho kalang baru nolu lukuto. Édé gan kídí kapil amme, kapil tatdang édém bulum na. Okko moja dang édé gan kídídé. No Balcony kídídé aiyop tatkuto. Tella dungai balcony do. Atér yumépé kamoko, atér yumako kamopé. Émnam gan kídí tatkilang. Odokké Ayang émnam gan dém nolu tatkai tupé baru ajjoko. Dukpé dukpé méla sin dukpé sutomang. Émnam gan kídí édík tatpola. Édém bulum tanma. লাগে আমাৰ মিচিং ৰাইজক video. Kapop লাগে video dé. Ha. Kapop লাগে. Édém bulum Tanmapé, gan dém listening mapé, gan dém kamílo ক'ত হ'ব? এনেকা নহয় না। Gan dém tatdopé émna bonai dang, kadopé émna bonai mada. Gan ém tatlang, mane ngo এইটোৱে request কৰিছোঁ ngoluk Mising réngam hém. Ngolukké gan moné kíríngém sin support de. De, hip hop এ বনাওক, rock এ বনাওক, যিয়ে বনাওক, bulum support de. Mane, édémpé ipémílo, ngoluk supakké anu new generation, যেনেকা ngolu gan bonai lídang. No jodi édémpin gan kírídé views ém pamamílo ngoluk Mising industry sém mépakye. Oini to mo molano okkom payen émna mépakye. Inalang. Anu style, যেনেকে agollo ngoluk Jomit kaiké gan ém tatdagai. Jomit kai bí to oini to mo morok kídíng moma. Ha. Hoi buluk kídí tatpon gan upé alennang kumabo. Nobo Noresh kai, bulukké bí tatpon gan upé alennang kumabo. Bulu যিমান সময়ত যেনেকা ভাল গান বনালে নহয়, édém bulu ngolu pakkuru mamon na, কিন্তু এতিয়া যে new style, new style bonai gela je ngolu supak nolukkolopé tatteka mokan bidune, tatteka émna ngolu mokan bidune, ngolu নহয়, যোনটো ছিংগাৰে গাই আছে, ngo নহয়। Bulu mane, édém bulum support লাগে মানে। Oini to mo to अटका रहने से नहीं होगा ना। Kabodak, édé oini tom dém lagirudang ngolu. Oini tom dém leke lokkobo ngolukké édé, mane lupo luyemílo aru okko, okko émdang ani kere mépato kuma, lagirudang mane ngolukké এইটো পৰম্পৰা বুলি ক'ব লাগিব। পৰম্পৰাগত বস্তু বুলি ক'ব লাগিব। Ali Aye Lígangot লাগে, oini tom নহ'লে আমাৰ নচলে। Soman poman koidung, oin okkai koidung, porak koidung, hei. Odo ngolu lagirudak, oini tom dém. Hoi, oini tom hetto émna ngolu ma. কিন্তু éla anu style pé gan moné, যোনটো বেলেগ ডিজাইনত বনায়, বেলেগ মিউজিক দি, বেলেগ লিৰিক্স, টিউন, যোনটো বেলেগকে বনায়, এইটোকো nolu অলপমান ছাপৰ্টটো দে। অলপ নহয়, পুৰা ছাপৰ্ট দে। কিয়কি édémpé imamílo, ngoluk Mising industry so tatpon gan lenkumai, nolu agollo যেনেকে Miriwood lok gan kírídém support kaji, édémpé supakké gan kírídém support de. Oini tomo dém tatla, édéu নহয়, mane no gan ko sin tatpayé lekoném, হয় নেকি? Agollo édík tatpo tatpon gan aro. Mitpanpé mélasina, mitpanla tomang, édé gan kírídé bulu. Agollo cassette din do aiya dagai émna lupai. কিয়কি cassette din do amme réla réla tatdagai. Sim siro YouTube nam direct poster kabekdak. Hék gan dé édík kangkan actress dun, okko actor dé dun. Ha, édém bulu mane tani kírí kadak tanma dé, tanma besibak tanma, gan ém tanma kadak pak. Mane actor actress kala taiyé mane. এনেকে নহয়, ngoluk anu anu lenné, anu anu supakké sísang ko kírí hé bulu, যেনেকে আমাৰ নিচিনা sísang ko kírí hé bulu, ainé ainé gan supak moyé. Édém bulum support bimapé émpémílo molímaye, যেনেকে Ruir Pegu, nolu méparakon mépama song, no kamang gomsin émnam gan moné, Ruir Pegu bí supak gan motokuma. Totally gan mottoi kuma, kabedé tukuma mém. Kapila, reason, ngoluk Mising industry so gan mola lab kama. Émna mésula malang mépaktu. Gan émé motokuma. Devraj, Mising gan moma supak. Nai, stage program gídak, Hindi, English, mane Hindi, Assamese gan modak. তাৰপিছত Satyendra Yein gan motokuma, Mising gan modak, moma নহয়, কিন্তু bíkké cassette lentokuma supak, কিয়কি views नहीं मिलता है। No Asomiya lokké kato, বিহুক যেনেকে support কৰে, তেনেকে কিবাকো support কৰে মানে। Gan moné kírídé support dak. যেনেকে no pop, hip hop, যিয়ে হওক support একে। হা। Tapi Hindi, English য'তে যাওক no, melody lokké, classical lokké, appínglo bulukké support kadak. Ngoluk Mising industry so बस support नहीं मिलता है। क्यों? Kapil paman? क्योंकि video नहीं बना सकता है ना, édémpin gan moné kírídé. Hip hop ko mopogom, agom lunam dém nu héktaiyé. Gan ko mopogom, édémpé monam dém nu héktaiyé. গান হ'লে মানে অলপ ঝাকাছ হ'ব লাগে, যেনেকে মানে जमाना बदल गया है, ऐसा गाना होना है। Ngoluk tanié besi édém luyara, ha. Ukkamapin donamé. Yakan déngém lanam inu ukkamapin donamé, এনেকা অলপ জমনি টাইপৰ গান লাগে। Émna ludak dé. Last এইটোকে ক'বলৈ খোজোঁ যে ngoluk Mising industry sé গান moné kídí support téi, আগবাঢ়িব দিয়ক। ভাল ভাল গান গাই আছে। Édém bulum kanggela tatlang aiyopé. Tatbilang, sorry, tatbilang. Oi nitomo do, oi nitomongém support lagimíl kawamai, anu anu vibe-ত যেনেকা ন গান বনাই আছে, এইবিলাকো শুনিব লাগিব আমি, নহ'লে মানে নহ'ব। So, édémíng aiyopé, mane ngolu buji kurila. Ngo pura request dung, édé gan kídídém tatte kamna. Édé gan kídídém support té kamna. So, édém bí singer kídídém support té, tatte. তেতিয়াহে ngoluk Mising ko kídí hin, যিমান এতিয়া নতুন নতুন প্ৰজন্মৰ ল'ৰা ছোৱালী ওলাই édém bín gan momílo mane nolu tatbimílo mola dopé. Émmamílo ngoluk Mising industry so gan mokun kamaye. Oi nitomo dé mol dupaye. Oi nitomo dé adai líkdanye. Oi nitomo dé adai líkmíl kawamaye. Oi style ko lalen paye. Mane level dém up mopaye. Down da dumíl oi nitomo dumíl nohobo. De, odok légang tatbilang, appíng support bilang. Aina aina gan dung odokké nolu কি কৈছিলে, description bo ngo link biye, édé gan kídí dokkém Ayangé, Balcony, aru dekok tatpo tatpon ngoluk Mising lokké gan dung ngo édém bulum description bo link biye, nolu appíng gíanggel kabilang. Jodi ngok video sé ajok mane views kamílo, héké kayeji, kané appíng dém lulung kintu de héké kayeji. Thank you so much and मिलते हैं दूसरे वीडियो पर। कई दिनों बाद या कुछ दिनों बाद या 2 साल के बाद हो, ना आज हो या कल हो, मिलेंगे एक बार ज़रूर। तो बाय बाय।